Siapa menonton video ko, jangan lupa subscribe di. Alin, capek lah aja pui uang hampir ibo. Ayo punya mah. Oh, tunggu aja di jalan. Sabar lah wah, sebentar lagi wah. Ya bayar di kampung lama di kota Mesir, jalan aja. Supir, nah doa soy gawe dong maloyo deh nak. Sabar lah wah, tahan lu wah, tahan. Maloyo Supir mama. Apa hati wah, sebentar ya. Tahan lu. Besar sekali kamu sekarang, Malin. Ba, kaba, Mak. Di aman di jalan tadi, Mak. Kaba, Mak baik-baik saja. Penat-penat badan saya, terambur-ambur saya dalam moto. Maloyo perut saya jadinya. Kecil amak kana ngarati nih bakso amak ada. Mak, mungkin di dawa lah cabang. Kecil waang biawak kah. Ngecap apa kalian berdua ha? Bawain lah koper uang Malen. Koper uang tuh. Koper. Taraga mak sampai kampung mak. Dia pi buean mak. Saya taraga sampai buok badar. Ayolah mak, dia buean lu. Panas sekali lawan ini ha. Nggak ada AC rumah kau pi. Mak, WC. Iko nak ada WC dong mak. Tante adonyo. Deh binga aku lagi. Nak WC do tapi AC nambah hembus-hembus tuh ha. Alah Noah, dia masih nggak lewat jam mak lah. Cajangnya nak keluar lah. Sampai lah, gerah banget dah di sini. Mana terompal saya, Caka? Terompal saya Caka mana, Malen? Cekah itu apa wah? Kau anak kampung tak bisa bahasa Indonesia kau, Malen. Nanti lah gua ajarkan. Lawannya nang berubah kini mah Malen. Dulu batang kerambir yang banyak. Kini lah kuburan nih nang banyak. Iko kau anu wak salo mah, tinggal wak sana nang benar. Ando anen mati badaso sepi barana. Cuma kau wak hari tengah hari yang makan dua. Iko nya sapo dekat wak ko sado ko. Nah pulang le Malin, hampir tanggal jantung saya terkejut. Enggak. Ale mak, sambal mak lah masak. Den, abah selero den dopi, kepala den bare, den kuo Ini tak sapo mak, biasanya kuo tuh den tak sapo mama. Malin. Kamang bawa waang tadi. Tadi itu kami lalu dekat kuburan. Tua kau katai. Jatuh ada mangga terkajut ya. Itu mungkin mak. Berarti yo tak sapo uang na pila mintaan ube tak sapo tawan pila. Pilih tawang tapi minta ube tak sapo. Lagi mak ko menit itu tanya kan balik minta. Pila bawa uang tadi deh.
mah ubek kampung sekolah. Bisa boleh di bisnis. Hei, Di mana tuh? sampai angku den. Nah, di Mantap sini. sampai. Gua deh, anu sekolah deh. Timbung gua deh. Di warna kawan ang tumalin. Nak cayo, wak dari gaya-gaya itu dah. Lain awak, canggih lah. Angku. Kayo lah surat. Oh, Ya. ada bisnis ko. Atuh. Lembek pihak ko deh. Ya. Kawan awak, ini kau berubah, tuak kerajaan nah. Lain dah pilih uak. Bedo pilih tuak kerajaan nah. Nak ada. Awak pura-pura jadi dukun lah bah. Awak bagi 2 pikir deh. Mantul. Lai, bang kuna. Kali ber rumah rendang nak. Sultan Mudo tu ah. Udah lagi. Ah, ini kalau dia nak berani. Kung, cepet lang kurang lah ketibo leh. Ya benar. Yo cepet lah. Siap lang leh. Ya. Yo cepet kipeh, yo cepet lang ku. Aku. Sama mo ang bau, wak malin. Ke rumahku Sultan Mudo. Di serang we rumah le, baun-baun kumayan malin. Tapi wak kan minta obat dah sapo ndak, nyesek cegak ndak. Oh iya na ayah kalah. Aduh, Pak. Assalamualaikum. Oh ada suara nak do orang malin. Tahunya mawak, bun orang gaek. Masuk. Orang gaek abau na awak tu malin. Oi, Bun tanah wak. masuk dah. Ambil orang malin. Duduk. Aku. Mangga kemari. Ikongku tadi wak kau. Alah tahu dan. Mama malin. Alun awak kecil le dah lah tahu dekun ko. Mangga kemari. Tadi kamu kecil lah tahu. Ang tanya-tanya lo lihat keluar. Kau ke Bausia dan rumah dan. Tapi dia nak elok bertanya. Awak kemari kan minta obat dah sapongku untuk wak kau. Jawab lah ni tadi. Tapi lah ada jawe tadi kecil ang tahu den bae le kan. Bagaimana salah? Dia jangan asyik. Bayo penyakit uang. Tua, ubek ko. Kemari lah. Tadi ko. Tunggu. Alah wak, bayi lah. Marah bae. Sikas uang saya. Ko. Dia bagi lah piti kan, bawa lah. Dah besar lah, ya bawa lah, awak kelas. Bawa lah awak tempat. Ulah ni ko. Yo, elok dia dah pecah uang tu. Oi, lumayan juga jaga piti dia buat tempel tadi. Astagfirullahalazim. Piti aku.
Piti ba? Sudah Tiga. ya? Terus lanjut. Oh. Ayo coba sih, ayo coba. Oh.